Veliki prašak! Samo za naše Srbije! Ajde! Joj, Bože! Imate ljudi! Otima veliki prašak! Kaže, Bog te platila da se ubije čovjek. Ljudi su iz Novida, su da li da, oni svi gore gledaju besplatno, mi lude platiti. A da li ćemo ti zvoniti? Brava, Sri! Bravo, majstere! Trebate da ga zamolim da onda Kod nas, može. Tebe.